W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie, przychodzę dziś do Ciebie jako wdzięczna i kochająca matka. Tak bardzo dziękuję Ci za mojego wspaniałego syna, który jest dla mnie najwspanialszym darem z nieba. Dziękuję Ci za to, że pozwoliłeś mi doświadczyć macierzyństwa, wszystkich jego blasków i cieni. Panie, Ty wiesz, jak bardzo kocham mojego syna. Wiesz, że jego dobro i jego szczęście są dla mnie ważniejsze niż moje własne. Ty wiesz, że oddałabym dla niego wszystko. Dziękuję, że od lat pozwalasz mi na co dzień czuć tak wielką miłość, która napędza mnie do życia. Boże, Ty wiesz, że w parze z moją miłością i macierzyńskim szczęściem idzie wiele trosk i smutków. Pozwól mi dziś zawierzyć mojego syna świętemu Józefowi, by prowadził go bezpieczną drogą do Ciebie. Święty Józefie, Ty jesteś wzorem mężczyzny dla każdego chrześcijanina. Błagam, czuwaj przy moim synu z nieba i chroń go od złego. Ty widzisz i znasz wszystkie niebezpieczeństwa tego świata. Ty jeden, dzięki wsłuchiwaniu się w głos Boga, potrafiłeś ich uniknąć w swoim życiu. Proszę, pomóż mojemu synowi, by tak jak Ty był zawsze blisko Boga, by dzięki temu nie stało mu się nic złego na ciele i na duszy. Błagam, czuwaj nad jego zdrowiem, nie pozwól, by doświadczył cierpienia i choroby. Codziennie dodawaj mu siły i energii. Obdarzaj uśmiechem i radością. Święty Józefie, tak bardzo Cię proszę. Pomóż, by mój syn był szczęśliwy na każdym etapie swojego życia. Módl się za nim, by w jego życiu zawsze gościła miłość, by nikt go nie skrzywdził, by zawsze odczuwał pokój serca. Błagam, oddal od niego wszystko to, co złe. Zabierz smutki i pomóż rozwiązać wszelkie kłopoty. Ostrzegaj przed wszelkim niebezpieczeństwem. W tej intencji ofiaruję Ci wszystko to, co mam. Całe moje życie, wszystkie dobre uczynki, które popełniłam, ale też wszystkie smutne chwile, które musiałam przecierpieć. Czuwaj nad moim synem i chroń go nieustannie z nieba. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!